Maincé bút diba nail de, náki thiañ diyére kinnil de? Yá ekkán. Ar hítara ki Mogoré hókumot goijjíl de? Náki de asé, e sentar sára manúic iínoré goijjíl de? Mog honódin uggúa bañdíyeré, tui endilla añárar farattú engorí, beng tuade Mogor uddú ehór gail di faijjé de manúic no honó. Hókumot karéde goijjé de? Ódode Ruáingar uore goijjé de. No buzó? Beci icca faiba. Toi, tóile ela hálor dhak hone loil de? Horossanor dhak hone loil de? Tóile tuai faiba. Tóile gudár dhak hone loil de? Hattú loil de? Ruáingare bai, bai háiballa. Iín manúic iín. Te hítarare tuáñra, te ar duwa duitó giyé de dhakóttu. Decán e dhakóttu bái diyé de. Uitará hoódde de asé, hoódde tuáñra. Hoódde de asé, 9 October mazé tuáñra bái diyó de. Bái hone diyé de, ela tuáñra soó sai. Dec bái hone diyé de, tuáñra bábi soó sai. Sañda, sañda ki Mogóttu honódin loil né? Ítara uggúa dhá. Hattú loiyé de? Ruáingattú loiyé de. Kuli hattú loil de? Ruáingattú loil de. Mogóttu loil né honó? E iín híinor fuain. Tóile yá báinge hítara bazai de háre soó. Ke sotur. Bazai de háre? Abu Ammodore. Yá de asé suró sur gorí, giróssore sur hoór. Ede, tuáñra ki buijjó de? Ítara activist goittó giyé de náki tuáñrar matár uore uñcá di giyé de? Hé? E híin, tuáñra tuai soó sai? Manúic híin híin na, e tai golat di de, manúic híin na. Ehón ki gorér? 92 mazé keén goittó hoór né? Ó, giya, Moricca hodúa, Moriccar yíantu, naikkán dhínge manúic hodún de asé rifuzi óil. Foóila cúrur mazé, naikkán zongor. Manúic híinoré fáça suça hoór suór findái di, tálek koda koda di, e garí ailé híinoré hóron maá dito, tál loi e duñri, garí berai dito goi, bas garí. Héçe de asé, maincé de ei zor fothó maittó. No buzó? Ar bidecóttu honó giya aiyé, tar baade híin cúr gorí tíya gorai di, fothó maittó. Tar baade ar hodúne rocid duwar loiyére dece dece duittó goi. Aijja 45 bosór, 46 bosór iín goijjé diya. Tuáñra noóile, tuáñra eçé, héçe asé dé maincé, becicá maincé zane kembor mazé. Aññí zodi hoóidde misá hotá hoilé. No buzó? Yíantu tuáñgi hára zai, madarasa kúlto, Saudi Arabottu hodún, hottú hottú giya manúic ókkol aitó, meheman aiccé bóli hoó, híinoré dahái, híinoré ki daháito, hodún háki fucak gaa diyar manúic hodún tíya gorai, tar baade asé fothó maittó. Fothó mari, ítararé daháito, ar ítararé daháito, edún manúic asé, edún endilla asé, toi edún thiañ laibó, enko thiañ loi, foicá hamaito. No buzó? E ham ín gorí gorí aijja 45 bosór. Te maincé ze yá ki tuáñra hodé giya Bangladece rasta no dedde, filinor maththán eddinolla no dedde yá, en hoitó. Eddin, eddinolla dito, abbar fisóttu fisóttu hodé diyére keén goittó hodé, borat mage bóle Arkan azad goillé, 20 bosórolla habos gorí diya foribó, yá hotá hoitó. No buzó? Óma, bout dhoilla. Iín ókkol goittó. Iín fuain iín, tuáñra e taigola didi ziín duurera manúic iín tuáñra tuaicó, noóile uggwáthar fuain, noóile MP-r fuain, noóile Dhoóñr ruaségiri accíl de, ruaségirir fuain. E fuain e no buzó. E salak óiti óiti dec mari hái. Yad asé oçé zai. Ó oçá hottú dóijje de, ó matáttu dóijje de. Háram ó. Iíne honó hálotor mazé tuáñrar bálai no goríbo. Iín arek decór citizen loiya manúic. Iíne de asé. Tuáñralla matonot giyar dá nái. Ki ainot uddá nái. Ítara aró, ítara tuáñrar aró Ruáingga hoiyóre maton, ítarar munasib no. Ítara tuáñrar business goillé de foicá hamar de. E Saindafara Solimma, giya, Niramoidda hoddé beya, Naisafurur giya. E manúic iín ókkol keén bála banaidde. Mane, tará farar mazé, ebbe fottí gurúhot mazé bennái en goilé Saindafarar, giyar manúic, giya tarár farar manúic nái. Honó uggúa maincé e manúic bála endilla honíke hoiyé de asé né? Hé? Sailé tailé hoijjar mukót dóil. Hoijja, hoijja. Hé? Uçáin. Duniyaire fun mari hái. Niramoidda hoóde íte maáre zibon, maa baf mori giyé de, hottó bad di no fariya. Góttu bair gorí dil de. Cúddor bóinor zamai asé, e mor górot dhakiya. No buzó? Sóitaminor bái Abu Taleb, cúddor bóinor zamai. E niramoiddara. No buzó? Híine aái, online or mazé aái. Ar zonor de asé bonnai goré de. Bonnai kiyá no, bonnai no goríbo ki? Ítarar de bát mori zaibó. Ítarar bát ar no táibo. Kiyólla? Ítara héen goríyeré hotá cíkiyeré de asé, dhak loito de ín loi no faribó. Rastar dhak, gudár dhak, tar baade de asé uggúa dhak, iín ókkol to loi no faribó. Te tarár abastá hé to ki nái. Ar tará óre, ar hodún Amerikár mazé de asé citizen loiyé de mane, ín, ítara tuáñrar ham goríbo hoódde né? Tuáñra ítarar ze manúic ín ítara maijjé, e kemmót mazé manúic ínor bisar soó, e ze murubbi uggúa ya zebá uiththé, tottobador sorkar, mane toitta sorkar, íbar hañsé. Ítara mara faiyé diya. E manúic íne mara faiyé de, foicá di di mara faiyé de, tuáñra suk, íne mara faiyé de moksús ekkána. Uite hodún de asé, kubor nái bóli hoiyóre de asé, 40 bosór boiyé accíl de, añárattu kubor nái, añárattu kubor nái, kubor táiti, no táiti, héçe góli no fare, hé no fare. Te ya ite hodún feçai uçaiyóre, uitaré mari, hítare dóri, uitaré engorí nize banai tanai engorí hodún ze kubor zuraiyé de hínor uore. Dhoóñr manúic óiyore de asé, ítara foicá kori, dinor mula uwa añára toré diyum de hoilé saiyó na. Datoré dára dára aibó de, añí tolla bicí maittilam en hoibó. No buzó? Iín óilde hé manúic. Bazi ól, tuáñra zu, tuáñra goró né gorib gonda manúic, ódode gorib gondaré fún mariyére, ítara decór fonná wala kualadde, decór elóndar kualadde gorib gondar fún mariyére. Gudár dhak loi, uggúa dhak kini loi, tar baade de asé, korostánor dhak loi. Óine? Mogor balsir zil de né ítara? Mogor balsir zil de né uggúa dhak hoilé? Ódode musolmanor balsir zil de. Yó balsir de musolmanor iíne. Iíne mogor hone ki kec uddá, beng tuwa de mogor uddá, ítara ehón ki hoi no fare de hé mocina. Ódode musolmanor fún maijjil de. Yó musolmanor fún maitté giyé de. Buzí faijjó buli acá gorír. Noóile tuáñra tuaicó fottí zone. Tuáñra tuaicó hámaká uggúatar fuain ókkol iína. Ruasagirir fuain, uggúatar fuain, iínor fuain. Damicor ókkolor híinor fuain. Buzí faijjó buli acá goró. Báiyain, nizor gorib gonda ókkol, tuáñralla eçé ki nái. Allaré dóri táko. Ibá Allar uore, Allaré zibá giyé, ibá Allaré sai giyé dé. Ibá fudá Allar loi lagaiya dé manúic. Híbar fisali duñro. Iín óilde sáttokur. Sáttokur iín. Buzí faijjó buli acá gorí ni báiyain. Hotá yó bicí zargói. Bicí lamba óile zase fúinto no saba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.